Ndi khou ni ṱanganedza kha YouTube channel yanga. Dzina ḽanga ndi Hulisani Phalanndwa. Arali no ri ni tshi vhona heinoni YouTube na vha ni khou ḓivhudzisa uri uyu muthu a nga vha a khou amba nga mini, arali na sokou gedza na sokou ri phindulo hu nga vha hu makeup kana fashion, no phasa ini, no phasa nga ṋaledzi. Ndi khou ita makeup and fashion nahone nga Tshivenḓa. Ndi khou ni ṱanganedza. Oh guys. Oh. So zwino ndi khou shumisa primer ya Maybelline Instant Pore Eraser. Primer i shuma u vala mabuli madindidindi ane muthu a vha nao. Then ndi tshi fhedza u shumisa primer ndi khou shumisa foundation ya Super Stay Maybelline i nga muvhala wa what's this? Nga muvhala wa cocoa. Nda i shumisa khofheni. Then ndi tshi fhedza ndi khou shumisa tshiṅwe tshithu tshi vhidzwa upfhi mix to match tshe nda tshi wana clicks. Ndi uri arali u sa khou kona u wana shade yau ya perfect u nga shumisa tshone. Arali ṱhamusi foundation yau i light u nga shumisa tshone uri i vhe dark u swika u tshi wana a perfect shade yau thi. And then ndo applya khofheni na khavara khofheni, ni make sure na zwa uri ni khou applya na mukulo. U bva hanefho ndi khou shumisa ndi khou shumisa concealer ya LA Girl nga muvhala wa fawn. Zwi amba uri ndi ḓo ḓa nda blender kana nda i ḓodza kha dzi T-zone, fhasi ha maṱo, kha tshiṱefu na kha gomo, fhethu hune nda khou nyaga hu tshi tshena thi. Bva hanefho ndi ḓo i blender, ndi khou shumisa brush yanga ya flat. Ndi ḓo i blender, nda i blender, nda i blender. So ndi khou nyaga u vha na, ndi khou nyaga u create hezwiḽa zwo tonga ndi na ningo nyana tsekene, thi ni khou i vhona ningo yanga zwone ndi tshi bva vhathu. So ndi khou nyaga u create hezwiḽa zwo nda tonga ndi na ningo nyana tsekene. That's why ni khou vhona ndi khou sendedza concealer tsini na hafha kha muṱonzwi wa ḽiṱo. And then hanefho ndi ḓo blender, nda blender. Tshipikwa tshihulwane tsho ri blende ri vha ri khou fhungudza dzi fine harsh lines, like u songo vha na mitalo yo sumbedza uri product ifhio yo applyiwa gai. Ngo mpfesesa? So ndi khou blender, ndi khou blender na gomoni, ni khou mbona. U bva hanefho ndi khou ḓo shumisa powder fhethu hoṱhe hune nda ḓo vha ndo ḓola concealer. Ndi khou ḓo shumisa powder ya luxury powder, banana powder. I khou bva kha brand ya Million Pauline. Kheyo ni khou zwi vhona ndo i sumbedza afho kha screen. Hoṱhe nda ḓola hone concealer ndi khou ḓo ḓola yone heyo powder. Mushumo wa heyo powder ndo u itela uri zwithu zwe wa ḓola zwi songo noka, like u creaser zwi songo noka. Then ndi khou i applya, ni khou zwi vhona ndi khou applya na kha gomo na kha tshiṱefu. Thunzi khou nkhakhisa khe nṋe nga thunzi ndi zwi dzhia uri ndi lunyadzo nga maanḓa arali ndo ṱamba nda kuvha na zwiambaro. Khou applya, ni funa u applya. Bva hanefho ndi khou dovha nda shumisa eneiḽa concealer ya LA Girl nga muvhala wa fawn. Ndi khou nyaga u ita ungari ndi na ningo ndapfu nyana thi. So ndi khou dovha nda apply eneiḽa concealer, ndi khou shumisa hafho u to ndi khou shumisa brush ṱhukhu tsekene nṱha ha ningo. Ndi tshi fhedza hanefho ndi ḓo i blender, ndi khou shumisa beauty blender yanga uri u si vhonale mutalo. Nda dovha hafhu ngauri ndo shumisa concealer nda dovha nda shumisa eneiḽa translucent powder kana banana powder. Bva hanefho ndi khou ḓowa tsie dzanga guys, tsie dzi a mpha dzi a mpharisa tough time but so ndi tshi ḓirowa ndi thoma u ndi thoma nga fhasi, ndi pfha ungari ndi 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 bvisa zwithu zwa khwine arali ndo thoma u ḓirowa nga fhasi. So ndi khou ḓirowa nga fhasi, ndi khou shumisa muvhala wa brown, dark brown. Yeah, that's it. Muṅwe na muṅwe u kona u creator shape ine a khou ṱoḓa yone. So nṋe na musi ndo pfha uri ndi khou ṱoḓa yeneyi shape. And then ndi khou ya kha hetshinoni tshiṅwe tshanḓa. I think heyi ndi yone ine ya tou mpha mathada tshoṱhe, ḓirowa zwigidi. So ndi khou shumisa spoolie zwine nda vha ndi khou dzi gamela nṱha zwavhuḓi vhuḓi. I forgot to do it on the other side. Still using the same eyebrow liner, eyebrow pencil, I mean to say. Guys, ni songo lwela uri ni ite tsie dzo fana na dza mukene ngori zwifhaṱuwo zwa vhathu a zwi fani. Itani tsie dzine dza elana na tshifhaṱuwo tshaṋu kana dzine dza vha dzi tsinisa na nḓila ine tsie dzaṋu dza natural dza vha ngayo. Songo mangala nda ndi sa khou amba ndoṱhe, nda ndi khou amba na camera woman yanga. So ndi tshi fhedza hanefho ndi khou dzhia bulatsho ya flat, ndi khou ḓo dovha nda shumisa concealer yanga ya LA ngono ḽa muvhala wa fawn, nda ḓodza nga fhasi ha tsie dzanga ndi tshi khou dzi cleaner zwavhuḓi vhuḓi. O tea nga nṱha ndi khou shumisa muvhala une wa vha daka kha hoyunoni, mara nga nṱhani uri masheleni ni a ḓivha zwo ri a itisani, ndo fhedzisela ndi khou shumisa honoyu muthihi, ndo tou fhungudza amount uri hu si sale ho tshena hafhanoni nṱha ṱhoho, cause ni a wana ri khou sala ro tshena hafha nṱha ṱhoho. Ni khou mpfhesesa zwine nda khou amba zwone? So sedzani u clean uri dzi vhe sharp zwavhuḓi. And then heyi concealer ine ya vha i sala fhasi ndi mbo ḓi phushela down nda i ḓisa hafha hune nda apply hone eyeshadow. I ḓo shuma sa eyeshadow base, ndi nga si tou i phumula nda soko ḓa nda i laṱela kuleho, ndi funa u i tsitsela ngeno fhasi nda i shumisa sa eyeshadow base. Hezwi ndi tshi shumisa sa eyeshadow base zwi ita uri eyeshadow ine nda khou ḓo i applya i ya dzula nga maanḓa, ya dzulesa nga tshikhuwa u tou pfhi i tou vha more pigmentated. Tenda zwo tshikhuwa tshi itisani. Okay, hanefho ndi khou cleaner nga nṱha. Hezwi ndi tshi mbona ndi khou raba kha tshanḓa, ndi khou fhungudza amount ine ya vha hone kha bulatsho, fhungudza tshivhalo tsha tshibveledzwa tshine tsha vha hone kha bulatsho, ndi tshi pfa Tshivenḓa. Bva hanefho khou ya kha i tevhelaho, nda ita zwezwiḽa zwe nda ita nga ngei. Bva hanefho nda dzhia bulatsho kheiḽa, ni khou zwi vhona zwiḽa zwe nda ndi khou amba uri ndi khou i kokodzela nda i ḓisa kha hafha hune nda apply hone eyeshadow, uri eyeshadow ine nda ḓo i applya i dzulese, i nambatele, i vhe more pigmentated. Ndi khou ita na kha helinoni ḽiṅwe ḽiṱo. Bva hanefho ndi khou ḓo shumisa beauty blender u blender fhungudza mitalo. Ri khou nyaga uri tshiṅwe na tshiṅwe tshi tou vhonala u tou nga ri tsho tou ralo mani, a zwo ngo sokou ḓa zwa sokou hwaya hwayiwa khofheni. So ndi shumisa beauty blender like u tshi khou ita makeup, beauty blender u khou ḓi i shumisesa lwa tshifhinga tshilapfhu ende zwi a netisa na tshanḓa. I think ndi zwithu zwine wa tea u zwi ḓowela. U fhedza hanefho hoṱhe hune ra vha ro applya dzi concealer kana zwithu zwine zwa vha zwo nokala, ri fanela u dovha ra u setha, zwi khou itela uri mini zwi songo noka. Zwino a ri khou nyaga zwithu zwi tshi noka thi fhaḽa ra ḓa zwa uri apply concealer sa eyeshadow base, a ri khou nyaga i tshi noka, that's why ri tshi khou applya banana powder heiḽani ra i applya maramani na kha tshiṱefu na kha gomo. Sorry, bva hanefho heyi ndo ngo ni vhudza heyi process i vhidzwa pfhi baking ya musi u tshi khou ḓodza banana powder. Ndi khou nyanga u applya eyeshadow zwino na iṅwe palette yanga ye nda i renga kha one of local cosmetic store. Ndi khou shumisa muvhala wa light kha iḽa palette, ndi contour palette wa light, like iḽa pink ya light isa kha dzoṱhe. Ndi khou ndi ine nda khou shumisa sa transition color yanga. Transition color ndi muvhala wa u thoma une na u applya kha maṱo musi ni tshi tou bva u ḓirowa tsie, wa tsinisa na tsie dzanu. Then u bva hanefho nda mbo ḓi ḓa nda shumisa muṅwe u no vhidziwa upfhi crease color, wo dombelela kha houḽa. Nda tou sedza zwavhuḓi ndi zwezwo ndi pink ya dark. Ndo vhona wo tea kha zwine nda khou nyaga u ita zwone kana kha look ine nda khou nyaga u achieve yone. And then tshiṅwe tshiphiri tshine tsha tea u vha hone kha eyeshadow, eyeshadow a ri sokou tou i vhea, eyeshadow i tea u blendiwa, a i sokou sokou ḓodziwa ya tou nga mbama, i fanela u blendiwa, ri fanela u i blenda, ri songo bva kha u blenda. Ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine nṋe ra zwi ignore musi ri tshi apply makeup. So zwe nda ita kha heḽia ḽiṅwe ḽiṱo ndi khou ḓi itisa phanḓa nazwo na kha heḽinoni ḽiṅwe ḽiṱo. Ndo doba ṅwe eyeshadow palette yanga fhaḽa, ndo vhona uri a thi khou wana muvhala wa dark, so I think ndo shumisa muvhala wo no nga brown nyana to black. Yeah, ngo zwi vhona khoyo ndi khou dongola muvhala wa dark, it's like yeah, yeah. So ndi khou zwi vhona ndi khou shumisa khola wa ndi purple. Yes, zwino ndi khou kona u achieve zwine nda khou ṱoḓa zwone hanefhaḽa kha crease yanga. Yeah, ndi khou vhona zwi khou ṱangana zwino, ndi khou zwi vhonisa nṋe ndi khou vhona zwi khou ṱangana. So ndi khou blenda, tshiphiri tshihulwane ndi u blenda, zwithu kha zwi blendiwe, a zwi blendiwe zwi nake, and zwine nda khou ita zwone u swika zwino. Then ndi khou khatha crease, ndi tshi khatha crease ndi khou ḓo dovha nda shumisa yeneiḽa concealer yanga ya LA nga muvhala wa fawn. Yeah, ye concealer i ḓo vhuya ri ndo zwi thomela mini. U khou shuma yone, ndi khou khatha crease, ndi khou dzhiela concealer nda i ḓodza kha tshipiḓa tshine nda khou ṱoḓa tshone tsha tshitibo tsha ḽiṱo. Athi? And heiḽa zwithu u tea u make sure uri zwi straight, zwi vhe like straight as possible, since ri sa khou shumisa rola mara kha zwi vhe straight maṱoni a muthu. Khou i vhona kha screen ndo ni bvisela yone. Tshi fhedza hanefho ndi khou ya nda ita zwezwo zwithihi kha ḽiṅwe ḽiṱo. Ndi khou ita zwe nda ita nga ngei. Muthu a tshi ita zwithu i a make sure at least zwi khou elana shape idzo dze wa dzi ita dzi elane, u songo wana iṅwe yo gonya i ya ngei iṅwe ya vhuya fhasi, zwi ḓo ri sedzisa nga vhathu. Zwino at least kha dzi elane, dzi nga si fane exactly mara kha dzi elane, kha dzi vhe tsini na tsini, kha dzi vhone uri dzo ḓodziwa muthu muthihi hu sini vhathu vhavhili. Then ubva hanefho ndi khou ḓo shumisa iṅwe eyeshadow palette yanga ya vhu glitter nyana. Heyi eyeshadow palette ndi kale ndi nayo, ndi nga ndi na miṅwaha ndi nayo. So ndi khou ḓo shumisa muvhala wa gold hafhaḽa nṱha nda ḓodza hone eyeshadow, ndi khou ḓo shumisa muvhala wa gold musuku. Zwino ndi khou shumisa eyebrow. Yes, ndi khou shumisa eyebrow, ndi khou liner tala kha waterline nga hafha fhasi ya maṱo uri maṱo anga a vhe more defined, a vhonale na musi ndi tshi a vula, nga maanḓa riṋe vha maṱo maṱuku. Then nda ita zwezwiḽa zwe nda ita na kha helinoni ḽiṅwe ḽiṱo. Ndi tshi fhedza hanefho ndi khou shumisa gel liner yanga ya muvhala wa black ya kha khamphani ino vhidzwa Maybelline, ndi u renga kha ṅwe cosmetic shop hanefha locally. So ndi khou i ḓadza nga nṱha ha ḽiṱo. A thi khou nyanga u ita the winged eye look na musi ndo sokou decide uri ndi tou i ḓadza hanefha nṱha ha ḽiṱo fhedzi, ndi si ise nga mathombo ngei. And ndi khou ḓi ita zwezwo na kha ḽiṅwe ḽiṱo. Maṱo anga a bva miṱodzi ndi tshi ita hezwi zwithu. So ndi khou ḓodza kha ḽiṱo ḽanga heḽia ḽiṅwe. By now nṋe ndi khou zwi vhona zwa uri zwithu zwi khou yela gai, zwi vho thoma u vhonala. Ndi tshi bva hanefho ndi khou ḓo apuḽaya tsie dzanga, ndi khou ḓo u ambara tsie dzanga dza khamphani ino itwa Huda Beauty. Ndi khou shumisa glue ya mavhudzi, ndi pfha ungari i soft kha tsie, ya a i nambatelesi, zwo leluwa uri u i bvise musi u tshi khou nyaga u bvisa. So ndi khou apuḽaya glue dzanga sezwiḽa. Ndo mpfarela ndo shumisa nga murahu ha bulatsho, like ndo vha ndi sina, ndo hangwa tshitanda tsho nongola glue. So I was busy ndi khou amba na camera woman yanga. And ubva hanefho ndi khou ḓo shumisa bulatsho, ndi khou ḓo zuza kana u hukhutha heiḽani translucent powder kana banana powder. Ndi khou ḓo shumisa pressed powder. Nṋe ri tshi aluwa ra tshi to vhidza uri phafu, ndi phafu hezwo zwithu. Ndi khou ḓo shumisa yeneyo, nda to i vhona zwavhuḓi ndi tshi shumisa yone na khofheni yanga a hu tsha to tshena vho lini, nda tonga tshipuku, ndi sala ndo like i ḓisa vhududu, hu vha womo, hu vha havhuḓi. Then u bva hanefho ndi khou nyaga, ndo ni vhudza uri ndi khou nyaga u vha na nyaga u ḓisa hezwiḽa zwo no tonga ndi na ningo nyana ndapfu thi. So a thina, nda ndi sa khou vhona contour palette yanga, nda decide u shumisa eyeshadow palette yanga nga nṱhani uri i na mivhala ine nda khou i ṱoḓa. Ni tshi contoura ningo ni tea u make sure uri kha side hedzi kha side mbili dza ningo yanu hafha nṱha tsini na muṱonzwi ni shumisa muvhala wa dark, it can be dark brown or black, mara nga hafha nṱha thino zwo uri ndo highlighter nga concealer. So na to isedza ni ḓo zwi vhona zwori ndi khou thoma vha na ningo ya Michael Jackson. And ndi tshi contoura ndi prefer u shumisa product dza powder cause dzo leluwa u blender u fhirisa product dza cream. Yes, so ndi khou blender, Look at my nose. And then for mulomo wanga ndi khou shumisa brown pencil. Then nda shumisa lipstick ya pink. Na ri dzina mulomo wanga ndo zwo uri u khou elana na eyeshadow yanga. U bva hanefho nda shumisa lip gloss. Ndo i wana, I think ndo i wana Pep. Pep vha fara dzi lip gloss dzavhuḓi dzine ndi a dzi funa. I dovha ya nukhelela zwavhuḓi. Yeah, bva Hanefho ende u tshi fhedza ḓo zwithu u a blenda nga mulomo wau, like heyi action ine nda khou vhona ndi khou ita manna, u fhirisa uri zwi sale zwo tou ita mutalo u sumbedza uri okay. U bva hanefho ndi khou shumisa setting spray tsha MAC, ndi tshine tsha ita uri musi wo ḓala makeup wau u a kona u lasta ḓuvha ḽoṱhe ḽoṱhe. U bva hanefho part ine nda i funesa khe hezwi zwine ndi zwi funesa hezwi, ndi khou shumisa highlighter. Highlighter yanga ndi ya Kelso, i khou bva Kelso. Ri songo tou i vhea, ri blend. Ni khou i vhona na blush ine nda khou shumisa uri ndi blush hani. Yes, ndi khou penyelela zwino and I'm almost done. So ndo fhedza, ndi khou fulufhela uri no funa makeup wanga. Arali no funa ni subscribe, ni like, ni dovhe ni share. Then next time ri ḓo ita iṅwe look, ni ḓo mbudza uri ni khou ḓi pfha hani ngayo. Ndo livhuwa tshifhinga tsha vheni, ndo livhuwa u ḓidina ha vheni, ndo livhuwa zwinzhi. Ḽi vhe ḓuvha ḽavhuḓi. So hedzi dzi no khou tevhela ndi dziṅwe dza dzi pictures dze nda dzi dzhia musi ndo ita hone makeup. Hope you enjoy. Bye.